Evet, sesim geliyor mu? Selamlar. Sesim geliyor galiba. Hoş bulduk. Evet, harika. Şimdi çok uzatmadan okumaya başlayacağım. Tamam, iyiyim ama çok iyi değilim. Ama biraz kitap okuyabilirim. Biraz da ev haliyle çıktım açıkçası karşınıza. Bir ruj sürdüm falan. O şekildeyim. Ee, Yarın ise üyelere özel bir yayınım olacak. O zaman biraz daha hazırlanırım. Dediğim gibi bugün böyle az mı geliyor ses? Gerçi bunu hep diyorsunuz. Sesi ise harika. Tamam. Şöyle şeyi seçiyorum böyle kitap. Ah, thank you. And I will read some English books too. Önümüzdeki günlerde for example, I can read Edgar Allan Poe. İngilizce kitap okumayı da düşünüyorum. Evet. Dediğim gibi ev haliyle çıktım. Hatta şimdi de ıhlamur içiyorum. İçinde tarçın var, karabiber var, zencefil var, meyveler var ve ıhlamur var. Hmm, Şöyle, yine ben İskandinav mitolojisinden devam etmek istiyorum. Bakalım şöyle şeyi de düzenleyeyim. Tam her şey yolundaysa başlıyorum. Belki birazcık uzun bir okuma da olabilir. Ya da dur bakayım, daha kısa bir tane var. Ya etek artık üyeleri özel yayında giyeceğim. Gerçekten yani her zaman şey değil. Hele önümüz Ramazan. Evet. Duvar ustası. Ben yine sırayla gideyim, en iyisi daha iyi olacak. Evet, başlıyorum. İçinde Thor geçen, e, Thor'dan bahsetmiştim. Bir mitoloji, bir hikaye okuyacağım. Thor, trollerle dövüşmek üzere doğuya gitmişti. Asgard onsuz daha huzurluydu, lakin korumasızdı. Aesir ve Vanir arasındaki anlaşmadan hemen sonra tanrıların kendilerine yeni yerleşke kurduğu Asgard'ın savunmasız olduğu ilk zamanlardı bunlar. Her zaman Thor'a bel bağlayamayız dedi Odin. Korunmamız lazım. Devler gelecek, troller gelecek. Önerin nedir diye sordu tanrıların gözcüsü Heimdall. Sur dedi Odin. Buz devlerini engelleyecek kadar yüksek bir sur. En kuvvetli trolün dahi vurup yıkamayacağı kadar kalın bir sur. Böylesine yüksek ve kalın bir sur inşa etmek yıllarımızı alır dedi Loki. Odin başıyla onayladı ve ekledi. Ama her ne olursa olsun bir sura ihtiyacımız var. Sonraki gün bir Nev, Nevzuhur Asgard'a iştirak etti. İri yarıydı, demirci gibi giyinmişti ve ardında bir at, daha doğrusu devasa ve gri bir beygir vardı. Yepyeniş sırtıyla. Duyduğuma göre sur inşa ettirmek istiyormuşsunuz dedi yabancı. Ne de diyeceğini dedi Odin. Sizin için o suru inşa edebilirim dedi yabancı. Öyle yüksek örerim ki en uzun dev tırmanamaz. Öyle kalın yaparım ki en kuvvetli troll vurup yıkamaz. Taş üstüne taş koyup öyle güzel inşa ederim ki bir karınca bile
arasından geçebileceği boşluk bulamaz. Diktiğim bu sur bin yıl yıkılmadan dayanır. Öylesine bir sur örmek çok uzun sürer dedi Loki. Hiç de sürmez dedi yabancı. 3 mevsimde bitirebilirim. Yarın kışın ilk günü. Bir kış, bir yaz sonra, bir kış daha sürer bitirme. Birkaç, ay pardon. Yarın kışın ilk günü. Bir kış, bir yaz sonra, bir kış daha sürer bitirmem. Yani 1,5 senede bitiririm diyor. Şöyle bir şey ya, şimdi bu sur olayı aklıma Game of Thrones'u getirdi. Game of Thrones'ta da sur vardı tabii, böyle kuzeyde buz. Bir de tabii Çin Seddi'ni aklıma getirdi. Yani hep bir duvar olayı var. Peki bunu becerebilirsen karşılığında ne istiyorsun diye sordu Odin. Hizmetimi ancak karşılayacak küçük şeyler istiyorum dedi adam. İlk olarak güzeller güzeli tanrıça Freya ile evlenmek istiyorum. Oh. Bu küçük bir istek değil dedi Odin. Ayrıca Freya bu konuyla ilgili bir iki kelam etmek isterse de şaşırmam. Diğer iki isteğin nedir? Yabancı küstahça sırıttı. Eğer surunuzu inşa edersem Freya ile evlenmenin yanı sıra her sabah gökte parıldayan güneşi ve geceleri bizi aydınlatan ayı da istiyorum. Bayağı bir istek var. Suru örmem karşılığında tanrılardan istediğim 3 şey bunlardır. Tanrılar Freya'ya baktı. Tanrıça tek kelime etmedi fakat dudakları birbirine kenetlenmiş, yüzü de sinirden kıpkırmızı kesilmişti. Boynunda Brisingr adlı kolyesi tenine değdikçe kuzey ışıkları gibi parıldıyor, saçları da neredeyse saçları kadar parlak bir altınla toplanıyordu. Çıkıp dışarıda bekle dedi Odin yabancıya. Adam kendisi ve adı talihsiz yolculuklar yapan anlamına gelen beygiri Svadilfari için yiyecek ve suyu nereden bulabileceğini sorduktan sonra yürüyerek uzaklaştı. Odin alnını sıvazladı. Ardından dönüp tüm tanrılara baktı. Ne diyorsunuz dedi Odin. Tanrılar hep bir ağızdan konuşmaya başladı. Sessiz olun diye bağırdı Odin. Sırayla konuşun. Her tanrı ve tanrıçanın kendine ait bir fikri vardı ve hepsi de aynı fikirdeydi. Freya, güneş ve ay bir yabancıya verilemeyecek kadar değerliydi. İhtiyaçları olan Sur'u 3 mevsimde bitirecek dahi olsa. Freya'nın bir başka fikri daha vardı. Adam münasebetsizliği için dövülmeli, ardından da Asgard'dan kovulup yoluna gönderilmeliydi. O halde kararımızı verdik, hayır diyoruz, dedi Odin. Salonun köşesinden kuru bir öksürük sesi duyuldu. Niyeti dikkat çekmek olan bir öksürüktü bu ve tanrılar da öksürenin kim olduğunu görmek için o yöne doğru döndüler. Loki'dir büyük ihtimal. Baktıklarında Loki'yi gördüler. Kendisi de onlara bakıyordu ve gülümseyip söyleyeceği önemli bir şey varmış gibi parmağını kaldırıyordu. Büyük bir şeyi göz ardı ettiğinizi söylemem gerekir dedi Loki. Tek bir şeyi bile göz ardı ettiğimizi düşünmüyorum. Tanrıların baş belası Loki, dedi Freya yüzünü buruşturup. Her birinizin göz ardı ettiği şey şu. Bu yabancının vaat ettiği şey açıkça söylemek gerekirse imkansız. Bahsettiği kadar yüksek ve kalın bir duvarı 18 ay içinde bitirebilecek bir canlı yok. Bırakın fani bir adamı, ne bir tanrı ne de bir dev becerebilir bunu. Üzerine bahse varım. İşte o anda tüm tanrılar onaylayıp homurdanarak etkilendiklerini belli etti. Freya dışında her biri o çok öfkeliydi. Aptalsınız dedi tanrıça. Özellikle de sen Loki, kendini çok akıllı zannettiğin için. Bir bakayım bir aksilik var mı?
Yapabileceğini söylediği şey imkansız. Önerim şudur, isteklerini kabul edelim ama şartları biraz daha zorlaştıralım. Suru örerken yardım almasın ve 3 mevsim yerine bir mevsimde işini tamamlasın. Eğer ki yaz mevsiminin ilk gününde sur tamamlanmamışsa, ki tamamlanmayacak, onun hiçbir isteğini gerçekleştirmeyiz. Bunu niye kabul etsin ki diye sordu Heimdall. Ayrıca işin sonunda hiç duvarımızın olmaması bize ne yarar getirecek ki diye sordu Freya'nın kardeşi Frey. Loki sabırsızlığını dizginlemeye çalıştı. Tanrıların her biri mi akılsız? Tıpkı küçük bir çocuğa anlatır gibi açıklamaya başladı. Usta surunu örmeye başlayacak, bitiremeyecek. 6 ay boyunca karşılıksız boşuna çabalayacak. 6. ayın sonunda onu buradan göndereceğiz. Belki küstahlığından dolayı döveriz de. Ve o vakte kadar yaptığını yıllar içerisinde tamamlayacağımız müstakbel surlarımızın temeli olarak kullanırız. Güneşi ve ayı geçtim, Freya'yı dahi kaybetme gibi bir durumumuz olmayacak. İşi bir mevsimde bitirmeye neden tamam desin ki diye sordu savaş tanrısı. Tyr. Tyr olarak yazıyor. Herhalde böyle okunuyordur. Demeyebilir ama burnu havada, kendinden emin ve böyle bir meydan okumaya hayır diyemeyecek biri gibi duruyor dedi Loki. Tüm tanrılar onaylayan sesler çıkarıp Loki'nin sırtını sıvazladılar ve ona ne kadar becerikli biri olduğunu, bu becerisini onların yararına kullanmasının ne kadar güzel olduğunu, artık surların temelini karşılık vermeden yaptırabileceklerini söylediler ve birbirlerini zekaları ile pazarlık yetenekleri için kutladılar. Freya ise ağzını açmadı. Brising'in hediyesi ışık dolu kolyesine dokundu. Fok şeklindeki Loki'nin ondan yıkanırken çaldığı ve Heimdall'ın da fok şekline bürünüp Loki ile dövüşerek ona geri getirdiği kolyenin ta kendisiydi bu. Haliyle Loki'ye güvenmiyordu. Gerçekleşen konuşmanın nihayeti hoşuna gitmemişti. Tanrılar ustayı salonlarına çağırdı. Usta tanrılara baktı. Hepsinin keyfi yerinde görünüyordu. Birbirlerini destekleyip sırıtıyorlar, gülümsüyorlardı. Lakin Freya gülümsemiyordu. Ne diyorsunuz diye sordu usta. 3 mevsim istedin dedi Loki, ancak biz sana yalnızca bir mevsimlik süre vereceğiz. Yarın kışın ilk günü. Yazın ilk günü işin bitmemiş olursa buradan karşılık almadan ayrılacaksın. Ancak anlaştığımız gibi yüksek, kalın ve dayanıklı bir suru tamamlayabilirsen istediğin her şeyi sana temin edeceğiz. Ay, güneş ve güzeller güzeli Freya. Ayrıca suru örerken kimseden yardım almayacaksın. Bu işi tek başına yapacaksın. Yabancı bir süreliğine hiçbir şey demedi. Loki'nin söylediklerini ve şartları değerlendirmişçesine uzaklara uzun uzun baktı. Ardından tanrılara dönüp omuz silkti. Dışarıdan hiçbir yardım almayacağımı söylediniz. Atım Svadilfari'nin suru örmekte kullanacağım taşları buraya taşımama yardım etmesi için yanımda olmasını isterim. Makul olmayan bir istek olmasa gerek. Gayet makul diyerek isteği kabul etti Odin. Diğer tanrılar da başlarıyla onaylayıp atların ağır taşları taşımakta ne kadar faydalı olduğunu birbirlerine söylediler. Sonrasında tanrılar ve yabancı arasında yeminlerin en yücesi edildi. İki taraf da birbirine ihanet etmeyecekti. Silahları üzerine yemin ettiler. Odin'in altın bileziği Draupnir üzerine yemin ettiler ve Odin'in mızrağı Gungnir üzerine yemin ettiler. Öyle ki Gungnir üzerine edilen bir yemin bozulamazdı. Ertesi günü güneş doğunca tanrılar adamın çalışmasını izlemek üzere toplandı. Usta ellerine tükürdü ve taşları yerleştireceği hendeyi kazmaya başladı. Derin kazıyor dedi Heimdall. Hızlı kazıyor dedi Freya'nın kardeşi Frey. Evet, çukurları ve hendekleri kazmada üzerine olmadığı belli dedi Loki istemeyerek. Ama dağlardan buraya kadar çok taş getirmesi gerektiğini unutmayın.
Hendek kazmak başka iş, upuzun bir mesafe boyunca yardım almadan taş taşımak ve onları bir bir üst üste koyup arasından bir karıncanın bile geçemeyeceği en uzun, devden daha uzun bir sur örmek ise başka iş. Freya tiksinerek Loki'ye baktı ama tek kelime etmedi. Güneş batınca usta atına binip taşlarını toplamak üzere dağın yolunu tuttu. At arkasında yumuşak toprak üzerinde sürüklenen, içi boş, alçak bir kızak çekiyordu. Tanrılar gidişini izlediler. Ay kış mevsiminin ilk günlerinde gökte yüksek ve soluk duruyordu. Bir haftaya döner dedi Loki. Atının ne kadar taş taşıyabileceğini merak ediyorum. Oldukça güçlü görünüyor. Ardından tanrılar ziyafet salonlarına gitti ve şenliklerle kahkahalar birbirlerini takip ediyordu. Freya ise gülmüyordu. Şafak sökmeden kar yağdı. Kar taneleri kışın ilerleyen günlerindeki kuvvetli fırtınaların habercisiymişcesine usul usul uçuşuyordu. Asgard'a yaklaşan her şeyi gören ve gözünden tek bir şey dahi kaçmayan Heimdall tanrıları gecenin köründe uyandırdı. Yabancının önceki gün kazdığı hendeğin başında toplandılar. Şafak sökmek üzereyken ustanın yanında atıyla onlara doğru geldiğini gördüler. At emin adımlarla bloklarca granitten bir istif çekiyor, ağır yükünden dolayı kızağa kara toprakta derin izler bırakıyordu. Adam tanrıları görünce neşeyle el salladı ve onlara günaydın dedi. Doğan güneşi işaret edip tanrılara göz kırptı. Ardından atını taşıdığı taş yükünden kurtardı ve atı otlarken de daha önceden kazdığı hendeyi doldurmak üzere kol gücüyle ilk granit bloku sürüklemeye başladı. At gerçekten de güçlü dedi Aesir'in en güzeli Balder. Herhangi bir at o kadar ağır taşları taşıyamaz. Düşündüğümüzden daha güçlü dedi bilge Kvasir. Aman dedi Loki, at yakında yorulacak. İlk çalışma günüydü bu. Her gece bu kadar çok taş taşıyamaz. Ayrıca kış da yaklaşıyor. Karlar çok ve yoğun olacak. Fırtınalar yüzünden göz gözü görmeyecek ve dağa gitmek daha da zorlaşacak. Endişelenecek bir şey yok. Her şey planladığımız gibi gidecek. Senden nefret ediyorum dedi Loki'nin yanında somurtarak dikilen Freya. Savaş sökerken Asgard'a doğru yürüdü ve yabancının sürünün temelini örmesini izlemek üzere kalmadı. Neredeyim şimdi? Tam ortada mıyım? Oo, daha varmış. Evet, devam ediyorum. Her gece usta at ve boş kızağa dağa gitmek üzere yola çıktı. Her sabah geri döndüler. Hem de at her biri en uzun insandan daha yüksek olan 20 granit bloku arkasında sürüklüyordu. Gün be gün sur yükseldi. Her akşam bir önceki günden daha büyük ve heybetli bir hale geldi. Odin tanrıları yanına çağırdı. Sur süratle yükseliyor dedi. Biz de bilezik ve silah üzere bozulamaz bir yemin ettik. Eğer suru vaktinde bitirirse ona güneşi, ayı ve evlensin diye güzeller güzeli Freya'yı vermemiz gerekecek. Ne olacak bakalım. Büyük ihtimalle suru tamamlayacak. Yine çıkayım. Yerleşemedim. Bu ustabaşının yaptığını hiçbir insan yapamaz. İnsandan başka her şey olduğundan şüphelenmeye başladım dedi bilge Kvasir. Belki de bir devdir dedi Odin. Keşke Thor burada olsaydı diyerek iç çekti Balder. Thor doğru
doğu ellerinde trolleri tokmaklamakla meşgul dedi Odin. Dönecek olsa bile ettiğimiz yemin kutsal ve bağlayıcıdır. Loki onları teskin etmeye çalıştı. Koca karılar gibi olmayan bir şey üzerine endişelenip duruyoruz. Usta Sur'u yaz mevsiminin ilk gününden önce bitiremez. En güçlü dev olsa bile imkansız bu. Thor burada olsaydı keşke dedi Heimdall. Ne yapacağını bilirdi. Karlar düştü ancak yoğun yağan karlar ne usta başını ne de atı Svadilfari'yi yavaşlattı. Boz beygir kocaman taşlarla doldurulmuş kızağını kar yığıntılarından, fırtınalardan geçirip dağ tepe inip çıkarak buzlu vadiler boyunca çekti. Günler giderek uzadı. Ay şöyle. Şafak her gün daha erken söktü. Karlar erimeye başladı. Gün yüzüne çıkan nemli çamur yoğun ve ağırdı. Tıpkı botlarınıza yapışan ve sizi yavaşlatan çamurlar gibiydi. At bu çamur içerisinden o taşları taşımayı asla beceremeyecek. Taşlar gömülecek ve dayanıklılığını kaybedecek. Ama Svadilfari temkinli ve amansızdı. En yoğun ve ıslak çamurda dahi taşları Asgard'a kadar taşıdı. Hem de kızağı ağır olmasına ve ipleri vücudunun yan tarafına derin kesikler açmasına rağmen artık usta taşları yüzlerce metre yukarı taşıyor ve her birini eliyle yerine yerleştiriyordu. Çamur kurudu ve bahar çiçekleri baş gösterdi. Sarı öksü otları, bol bol beyaz dağ lalesi. Çamur kurudu ve bahar çiçekleri baş gösterdi. Sarı öksü otları, bol bol beyaz dağ lalesi. Asgard'ın çevresinde örülen sur da ihtişamlı ve azametliydi. Tamamlandığında geçilemez olacaktı. Ne bir dev, ne de bir troll, ne bir cüce, ne de bir ölümlü bu suru aşabilecekti. Yabancı da aman vermez hoş bir mizaçla inşasına devam etti. Ne kendisi ne de atı yağmur yağmış, kar yağmış pek umursuyor gibi değildi. Her sabah dağlardan taşları getirdiler. Her gün usta granit blokları bir önceki sıranın üzerine yerleştirdi. Kış mevsiminin son günü gelip çatmıştı ve surun inşaatı hemen hemen bitmişti. Tanrılar Asgard'daki tahtlarında oturmuş konuşuyorlardı. Güneş dedi Balder, ona güneşi verdik. Ayı gökyüzüne günlerin ve haftaların geçtiğini bize göstersin diye yerleştirdik. Artık ay diye bir şey olmayacak dedi şiir tanrısı Bragi karamsar karamsar. Ya Freya? Freya'sız ne yaparız biz diye sordu Tyr. Eğer bu usta gerçekten bir dev ise onunla evlenip Jotunheim'e gideceğim. Kimden daha çok nefret ettiğimi görmek de enteresan olacak. Beni alıp götüren ondan mı yoksa beni ona veren sizlerden mi dedi Freya buz gibi bir sesle. Ya bu adam bu usta Thor olmasın ya sakın. Hani ben böyle bir şüpheye kapıldım şimdi. Ama böyle yapmayın diye lafa girdi Loki. Fakat Freya onun sözünü kesip devam etti. Eğer bu dev beni, güneşi ve ayı alırsa siz Asgard tanrılarından tek bir ricam olacak. Söylemen yeter dedi. Şimdiye kadar tek kelime etmemiş herkesin babası Odin. Bu musibete kim sebep olduysa ben gitmeden önce öldürülmesini isterim, dedi Freya. Bu isteğimin adil olduğunu düşünüyorum. Eğer ki buz devlerinin diyarına gideceksem, eğer ki ay ve güneş gökten sökülüp tüm alem ebedi karanlığa gömülecekse, o halde bizi bu duruma getirenin de hayatı alınmalı. Ah dedi Loki, suçu dağıtmak çok zor olacak. Kimin ne önerdiğini kim hatırlıyor ki? Anımsadığım kadarıyla bu talihsiz hatada tüm tanrıların payı eşit. Hepimiz bunu önerdik, hepimiz hemfikir olduk.
Öneren sendin dedi Freya. Sen bu aptalları ikna ettin ve Asgard'dan ayrılmadan önce cesedini göreceğim. Hepimiz diye başladı Loki. Ancak salonda bulunan tüm tanrıların yüz ifadelerini gördükten sonra suspus oldu. Lofi'nin oğlu Loki, bunların hepsi senin sefil tavsiyelerinin sonucu, dedi Odin. Tıpkı şimdiye kadarki tüm tavsiyelerin kadar kötüydü, dedi Balder. Loki ona küskün bir bakış attı. Ustanın bahsi kaybetmesi gerek, dedi Odin. Yeminini bozmadan başaramamalı. Bu konuda ne yapmamı beklediğinizi pek bilmiyorum, dedi Loki. Senden hiçbir şey beklemiyorum, dedi Odin. Ama eğer ki bu usta Sur'u yarın gün bitene kadar tamamlarsa, o zaman acı verici, uzun, kötü ve utanç verici bir ölüm seni bekliyor olacak. Tekrar yukarı oturuyorum. Loki gözlerini bir tanrıdan diğerine çevirdi ve her birinin yüzünde ölümünü, nefreti ve küskünlüğü gördü. Baktığı yerlerde ne merhamet vardı ne bağışlama. Gerçekten de kötü bir ölüm olacaktı. Peki ya bir çıkar yolu yok muydu? Ne yapabilirdi? Ustaya saldırmaya cüret edemezdi. Ama diğer yandan Loki başını salladı. Bu işi bana bırakın. Salondan ayrıldı ve tanrılardan hiçbiri onu durdurmaya çalışmadı. Usta taş yükünü Sur'a yerleştirmeyi bitirdi. Yarın yaz mevsiminin ilk gününde Sur'unu tamamlayacak ve kazandıklarıyla Asgard'dan ayrılacaktı. Son 20 granit kalmıştı artık. Pürüzlü tahta yapı iskelesinden aşağı inip ıslıkla atını çağırdı. Svadilfari Sur'dan yüzlerce metre uzakta ormanın kıyısındaki uzun otlakta otluyordu. Ama sahibi ne zaman ıslık çalsa kalkıp gelirdi. Usta boş taş kızağına bağlı halatları tutup griyi muazzam atına bağlamak üzere hazırlandı. Güneş tepede değildi ama birkaç saat boyunca da batmayacaktı. Ay ise solgundu ama oradaydı. O da gökte asılı duruyordu. Yakında ikisi de onun olacaktı. Güçlü ve solgun ışığın yanı sıra aydan da güneşten de güzel olan Freya'yı alacaktı. Ancak usta bunları elde etmeden önce kazandığından emin olamazdı. Çok sıkı, çok uzun çalışmıştı tüm bir kış boyunca. Atı çağırmak için yine ıslık çaldı. Ne tuhaf, 2 kez ıslık çalması hiç gerekmemişti. Svadilfari'yi şimdi görebiliyordu. Başını sallıyor ve baharla yeşeren çalılıkların yaban çiçekleri arasında sanki sıçrıyordu. At bir ileri bir geri adım atıyordu. Bahar akşamının sıcak havasında bir koku aklını çeliyordu ama kokunun ne olduğunu anlamıyor gibiydi. Svadilfari diye seslendi usta ve beygir kulaklarını dikip çalılıklara doğru eşkin adım koşarak sahibine doğru hareketlendi. Usta atının kendisine doğru geldiğini gördü ve rahatladı. Toynak sesleri çayırlar boyunca yükseliyor, büyük granit surda yankılanarak sesler de gitgide artıyordu. Öyle ki bir anlığına ustabaşı bir at sürüsünün ona doğru geldiğini sandı. Hayır diye geçirdi içinden, bir at sadece. Başını salladı ve hatasını fark etti. Bir at değildi. Bir atın toynak sesleri değildi bunlar. 2 taneydi. Diğer at kestane rengi bir kısraktı. Usta görür görmez onun bir kısrak olduğunu anlamıştı. Bacaklarının arasına bakmasına gerek yoktu. Kısrağın her bir hattı, her bir uzvu, ona ait her şey dişiydi. Svadilfari çayır boyunca koşarken döndü, ardından yavaşladı, şaha kalktı ve yüksek sesle kişnedi. Kestane rengi kısrak onu umursamadı. Orada değilmiş gibi koşmayı kesti, başını eğdi. Svadilfari ona yaklaşırken otluyormuş gibi görünüyordu ama at ona biraz yaklaşırken ondan kaçmaya başladı.
Eşkin koşarken dört nala kalktı ve boz beygir de onu yakalamak üzere arkasından takip etti. Hep bir ya da iki boy gerideydi. Kısrağın kıçını ve kuyruğunu dişleriyle yakalamaya çalışıp her seferinde kaçırıyordu. Gün sonundaki yumuşak altın rengi çayır boyunca beraber koştular. Hem gri hem de kahverengi atın yan tarafları terden parlıyordu. Adeta dans ediyorlardı. Usta gürültülü biçimde ellerini çırptı, ıslık çaldı ve Svadilfare'nin adını seslendi ancak beygir onu görmezden geldi. Loki'nin işi herhalde bunlar, bayağı heyecanlı. Usta koştu, niyeti atı yakalamak ve aklını başına getirmekti ama kısrak sanki ustanın niyetinin farkındaymışçasına yavaşladı. Kulaklarını ve yelelerini beygirin başının yanına sürttü. Sonrasında arkasından kurtlar kovalıyormuş gibi ormanın sınırına ulaşana dek koştu. Svadilfari de arkasından gitti. Kısa süre içerisinde ikisi de ormanın gölgelerine doğru gözden kayboldular. Usta sövüp saydı, tükürdü ve atının yeniden ortaya çıkmasını bekledi. Gölgeler uzadı ancak Svadilfari dönmedi. Usta taş kazığına döndü, ormana doğru baktı, ardından ellerine tükürdü, halatları tuttu ve taş kazağını çayırların ve bahar çiçeklerinin arasından geçirip dağdaki taş ocağına doğru sürmeye başladı. Şafakta dönmedi usta asgarda. Arkasında taş kızağını sürükleyerek döndüğünde güneş çoktan yükselmişti. Kızağında 10 blok taş vardı. Gücü bu kadarına yetmişti. Kızağı sürükleyip çekiyor, bir yandan da taşları lanet ediyordu. Ancak her çekişte Sura biraz daha yaklaşıyordu. Güzeller güzeli Freya kapıda dikilmiş onu izliyordu. Yanında yalnızca 10 blok taş var dedi ustaya. Surunu bitirmek için 2 katına ihtiyacım var. Usta bir şey demedi. Blokları henüz tamamlamamış, kapı girişine doğru sürüklemeye devam etti. Yüzü ifadesizdi. Ne gülümsüyor ne göz kırpıyordu. Artık bunlardan yoksundu. Thor doğudan dönüyor. Yakında bizimle olacak dedi Freya. Asgard tanrıları usta taşları duvara doğru sürüklerken onu izlemek üzere toplandılar. Freya'ya katıldılar ve korumacı bir tavırla etrafında kümelendiler. Önce sessizce izlediler, sonrasında ise gülmeye ve kıkırdamaya, hatta sorular sormaya başladılar. Hey diye bağırdı Balder. Güneşi ancak bu suru tamamlarsan alacaksın. Sence güneşi evine götürecek misin? Bir de ayı dedi Bragi. Atının yanında olmaması ne kadar da üzücü. İhtiyacın olan tüm taşları taşıyabilirdi ve tanrılar kahkaha attı. İşte o anda usta taş kızağını bıraktı, tanrılarla yüz yüze geldi, hile yaptınız dedi. Suratı hem çalışmaktan hem de öfkeden kıpkırmızıydı. Hile yapmadık dedi Odin. En azından senin hilenden fazlasını yapmadık. Eğer senin bir dev olduğunu bilseydik surumuzu inşa etmene sence izin verir miydik? Usta tek eliyle bir taş alıp bir diğerine çarptı ve granit blok ikiye bölündü. Tanrılara döndü. İki elinde de taşın bir yarısı vardı ve artık 7, 10, 15 metre boyundaydı. Suratı dönüştü. Artık bir mevsim önce Asgard'a gelen sakin ve soğukkanlı yabancı gibi görünmüyordu. Yüzü bir yamacın kayalıkları gibiydi. Eğri büğrüydü, öfke ve nefretle yontulmuştu. Ben bir dağ deviyim dedi. Ve siz tanrılarda hilebaz ve aşağılık yemin bozanlardan başka bir şey değilsiniz. Atım eğer yanımda olsaydı şimdiye surunuzu bitirmiştim. Sevgili Freya'yı, güneşi ve ayı da karşılık olarak almıştım ve sizi de burada karanlıkta ve soğukta sizi neşelendirebilecek güzellikten yoksun şekilde bırakmış olacaktım. Yemin bozulmadı dedi Odin, lakin artık hiçbir yemin seni bizden koruyamaz. Dağ devi kükredi ve öfkeyle tanrılara doğru koştu. İki elinde devasa granit parçalarını sopa olarak tutuyordu. Tanrılar kenara çekildi ve devi yalnızca o an arkalarında
çekildi ve dev yalnızca o an arkalarında kimin durduğunu gördü. Kızıl sakallı ve kaslı devasa bir tanrıydı. Demir eldivenler takıyor ve demirden bir çekiç tutuyordu ve o çekici savurdu hem de hemen. Çekiç devi nişan almışken elinden bıraktı. Çekiç Thor'un elinden ayrılınca berrak göklerde bir şimşek çaktı. Ardından da gök gürlemesinin ağır gürültüsü patlayıverdi. Dağ devi çekicin ona doğru uçtukça hızla büyüdüğünü gördü ama sonrasında ise hiçbir şey göremedi. Hem de bir daha asla. Tanrılar suru kendileri tamamladı. Ancak o son kalan 10 bloğu dağların zirvesindeki madenden alıp taşımak ve onları Asgard'a getirip giriş kapısının üzerindeki yerlerine yerleştirmek haftalar aldı. Ustabaşının kendi yapıp yerleştirdiği bloklar gibi ne düzgündü ne de onunkiler gibi yerine oturuyordu. Thor'un onu öldürmeden evvel devin daha çok taş yerleştirmesi gerektiğini düşünen tanrılar vardı. Thor ise onun doğu ellerinden dönüşü için tanrıların bir eğlence hazırlamış olmalarını takdir ettiğini söyledi. Tuhaftır ki Svadilfari'yi uzaklaştırmadaki katkısıyla ilgili övgüleri toplamak için Loki ortalıkta görünmüyordu. Kimse nerede olduğunu bilmiyordu ama Asgard'ın aşağısındaki çayırlarda harikulade kestane rengi bir kısrağın görüldüğüne dair söylentiler ortada dolaşıyordu. Loki yılın büyük kısmını uzaklarda geçirdi ve geri döndüğünde ise yanında gri bir tay vardı. Bu tay çok güzel olmasına rağmen dört yerine 8 bacaklıydı ve Loki nereye giderse gitsin peşinden geliyor, ona sokuluyor ve ona sanki annesiymiş gibi davranıyordu. Zaten mevzu da buydu. Tay büyüdü ve Sleipnir adı verilen ata dönüştü. Var olan ve var olacak olan atların hem en hızlısı hem en kuvvetlisiydi. Rüzgardan bile daha süratli, gri bir beygirdi bu. Loki insanların ve tanrıların gördüğü en iyi at olan Sleipnir'i Odin'e armağan etti. Pek çok kişi Odin'in atından övgüyle söz eder ama yalnızca cesur biri Loki'nin huzurunda atın soyundan bahsedebilir. Ancak hiç kimse bu konuyu 2 kez zikretmeye cüret edememiştir. Loki onun Svadilfari'nin aklını çelip de sahibinden uzaklaştırdığına ve tanrıları kendi kötü fikrinden kurtardığına dair bir şeyler duyarsa, söyleyen kişinin hayatını çirkinleştirmek için elinden geleni ardına koymaz. Loki kendisine yapılanı unutmazdı. İşte bu da tanrıların surlarına nasıl kavuştuğunun hikayesidir. Hmm, ilginç. Düşünüyorum. Güzelmiş. Ah, hmm, teşekkür ederim. Yani hoşuma gitti ama haksızlık oldu o deve ya. Emekçinin hakkını yediler ya. Teşekkür ederim. Ya çok keyifli bir okumaydı ya. Ben de okumak istiyordum sonuçta. Şey oldu. Yani böyle bilmiyorum hoşunuza gitti mi? Benim hoşuma gitti. Yani böyle başka yerlere götürdü. Ama gerçekten böyle hem hayal kurduruyor ama üzüldüm ya haksızlığa. İşçiye, emekçiye kullanıp şey yaptılar. Yani Loki'nin zekası. Şöyle, ha, teşekkür ederim Freya ben. Hafta ortası yine bir masal gecesi yayını yaparım. Bugün mitoloji yaptım artık bir dahakine herhalde masal okurum diye düşünüyorum. Üyelere yayınlarım devam ediyor. Yarın yayın yapacağım. Ah, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yani ben böyle çok yaşayarak okudum, çok keyif aldım. E, Siz de kanala abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı eklemeyi unutmayın. Mesela size bu hikaye neyi hatırlattı?
Mesela belki ben şimdi ortak aklıma gelmemiş olabilir ama başka bir efsane daha vardır böyle bu Sur hikâyesiyle ilgili. Yani onu biliyor musunuz? Ya da mesela Yüzüklerin Efendisi'ndeki, ay Yüzüklerin Efendisi diyorum. Game of Thrones'taki o Sur'un hikâyesi var mı? Böyle bir şey, bu tür bir hikâye. Ama güzeldi ya. Böyle mutlu ayrılıyorum. Üye olursanız da yarın üyeler canlı yayınında görüşürüz. Herhalde 2 canlı yayın yapacağım yarın üyelere. Hem de daha dinç bir şekilde karşılarında olurum. İşte böyle. Dediğim gibi o yayınlarda daha etkileşimli oluyor açıkçası. Yani daha konuşuyorum, daha etkileşim oluyor. Eee, Yani workshop gibi bir şey de yaptıracağım. Farklı okumalar oluyor. Edebiyat okumaları da oluyor. İşte böyle. Herkese iyi hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Güzel cumartesiler, iyi pazarlar. Görüşürüz.